Npaum li no xyoo na, mus tom tej kwv tij, kuv xam maj dag hais tias koj muaj mob. Mus txog tod lawv muab kuv nplua. Kuv twb tseem ris koj lub txim tag nrho na. Lub neej no koj tsis xav txhaws lub neej na. Kav tsij ua, thaij dua na, kav tsij thaij os. Thaij tias, koj cem kuv txo, kuv txo cem koj. Yav tas los na, koj, yav tas los hauj lwm los lawv xav hais tias kuv yeej phem phem li os. Ces ua lub hauj lwm lawv ntseeg koj lawm mog, tab sis hnub no hauj lwm lawv twb paub hais tias yog li cas. Hnub no kuv qhia koj meej meej hais tias leej twg yog tus twg tiag tiag. Kuv ua neej no kuv tuaj txog txhua yam txhua tsav kuv qhia koj na. Tam sim kuv qhia koj meej meej, kav tsij thaij dua os. Muab post rau hauv Facebook, social media, post kom tag nrho. Kuv tuaj txog hauv lub teb chaws no, kuv tuaj rhawv lub koob npe rhawv rau koj na, qhia koj meej. Txhua yam txhua tsav, mus tej kwv tij neej tsa rhawv rau koj na, qhia koj meej meej os. Koj yeej tsis raws kuv, tej nyiaj txiag kuv mus siv rau lub neej, koj tseem hais tias kuv zais thiab kuv nyiag. Tab sis tus nyiag txiaj, nyiag nyiaj yog koj tus nyiag os. Qhia koj meej meej na. Kuv yeej hais meej meej, txhob tua, cas koj muab tua lawm? Cas koj muab tua lawm na? Txhob tua mas, kaw mas, kaw mas, kaw mas, kaw kom zoo mas, kaw mas, kaw txhua yam txhua tsav, ua cas koj muab tua lawm? Saib saib saib, es txhua yam txhua tsav na, lub neej no kuv los txhaum lub neej na, koj yog tus muab txhua yam txhua tsav rhuav na. Tam sim kuv npaj lub neej, kuv npaj rau wb xwb, qhia koj meej, kuv hlub koj xwb na. Koj tus neeg ko na, kuv tsis hlub koj kuv tawm ntev os, qhia koj meej os. Koj puas xav hais tias txhua yam txhua tsav na, wb ua lub neej txog tav li no na, kuv tawm kev neej tsa koj tsis tawm na, es kuv tseem coj kuv lub ntsej muag ntim koj na, lawv muab kuv nplua, kuv tseem haus koj cov npias na. Koj puas muaj ntsej muag? Koj puas xav tias kuv mus na, es lawv xav tias kuv ua neej nyob kuv yog ib tug poj niam na, kuv xav kom tus poj niam nrog kuv nraim na, koj twb tsis nrog kuv na. Es kuv tseem xav hais tias kuv npog koj na, no, kuv npog koj na, es kuv tseem mus hais tias koj muaj mob kuv tseem dag na, kuv tseem npaj nplua, kuv tseem raug teeb meem qeej. Siab lub neej nyob no, koj phem dhau. Kuv hais ncaj, koj tsis yuav kuv tsis yuav koj hnub no, koj tsis fo no tes kuv tus kheej. Kuv hais koj, kuv hlub koj mus no, thiab ua koj mus no, thov caw leej twg nkag los tau. Nej leej twg nkag los tau na, nkag los rau kaj siab lub neej os, hnub no kuv tawm na, thov caw peb xyoos rau nej, kuv thiaj tau 16 xyoo no xwb. Yuav li ntawd, tsis tham tsis ntau. Xyov lawv puas nkag tau koj lub neej peb xyoos os, neeg phem li koj. Yuav li ntawd, ok.